Itum ladak, apa ka itum dak nilo mati si. Dolong alam. Ako tu hum chok si. Dolong chok. Dang bo ladak kan hum chok. Mairong pen Khanari an atovar, kacheleng atovar along lake nelitum aphan thoi kedamji along lake langroi, bahari alangroi kepangkai ason nelitum aphan dolo. Lasi seli kachelang ahut ma kese keso ke-un-e ahut nelitum aphan penang an akadikdar thedung ason dolo. Mathe lapusonsi si kachelang lapusonsi langroi are lo sitame lapuson apran kedam atum sitame dolo. Lake nelitum ning duk parpiklo. Lasi neli ahin sitame dolong nang dolong nangpivekji tha, mate labangso ningkan angbong. Lake Kadombari Mai Timung arong. Lasi neli media angno kaningje kangtung mate kachiningri kangtung abangke lapuson helo. Nelitum ladak Mai Timung arong lapen Khowani lapen Phangcherok lapen Lukhiram lapen Richang Ari lapusonsi nelitum arong angbong along Silonijan pen kachelat atovar lake nelitum langroi thedung dolo, lasi labangso alangroi thedung pen ajok nelitum dolong pini kave pen ajoksi nelitum keso kachelang pini samya kasiksak dolo, lapusonsi nelitum kedamtang angbong sitame keso kachelang kasiksak pen ajok langroi kepar un-e barikha ahut sitame lang kethe langpleng pen ajoksi nelitum keso kachelang kasiksak pen ajok langroi parai kedo un ahut sitame apran kedam atum sitame dolo. Lasi labangso adolong aputhak RCC adolong nangkepivekji aphan sir nelitum kachinghon nei sir MLA sir aphan sitame chiningrilo. Lasi labangso adolong nangkepivekji aphan nelitum Mai Timung arong pen nangtum aphan chiningri parpiklo, kardom. Holo ke halang ta.